Ndabaramukije inshuti namwe bagenzi muriko murakwirikirana ibiganiro vy'imbonesha kure yanyu Look Media, na cane cane mwebwe mukunda ikiganiro c'ibidukikije. Uno munsi rero tuza kubashikiriza ikiganiro ku bidukikije kidasanzwe, kuko tuza kuyaga ku bijanye na club. Ni club corporatif, ni club bita Les Amis de la Montagne. Iryo zina nta kintu rikubwira? Ni club ya mbere yatanguye kubaho muri iki gihugu c'u Burundi igira sport ya marche, ni ukuvuga gutambuka. Club Les Amis de la Montagne imaze neza na neza imyaka 40. Kumbure abariko bararaba kino kiganiro hariho abatari bwavuke benshi, kumbure. Murumva rero ko iyo club idasanzwe. Muti kubera iki Club Les Amis de la Montagne mu kiganiro c'ibidukikije? Ni ukubera nimba abumva igifaransa murumva iryo zina ico risigura. Les Amis de la Montagne ni ukuvuga abagenzi canke abakunzi b'imisozi canke imitumba, uko mwovyita. Kugira ngo tumenye vyinshi bijanye na Club Les Amis de la Montagne, na cane cane aho ifitaniye isano n'ibidukikije, kuko turiko tuvuga ikiganiro c'ibidukikije, vyinshi cane bijanye n'igituma twashimye kuyaga ku bijanye n'iyi Club Les Amis de la Montagne mu bidukikije, twaciye turondera uwusanzwe arongoye iyo club, ni umushingantahe Egide Njejimana, kugira ngo atubwire neza na neza ibijanye na Club Les Amis de la Montagne, aho ifitaniye isano canke aho ihurira n'ibidukikije. Atangura atubwira igituma bitwa Les Amis de la Montagne canke abagenzi b'imisozi. Mu gifaransa club yacu yiyise Club Les Amis de la Montagne, mu kirundi nivyo twovuga abakunzi b'imisozi. Kubera iki iryo zina? Iryo zina, abagize iciyumviro co gushinga umugwi kera haheze imyaka 40, bararavye, baricaye hamwe, barabona bati: "Mbega none ikiduhuza ni iki? Ico duhuriyeko ni iki? Club yacu twoyita ngo iki?" Bagira siporo ya marche, mugabo bagakunda kuyigirira mu misozi. Rero hageze kwiyita izina rero, baca bagira: "Twebwe turi abagenzi b'imisozi, twiyise izina rya Les Amis de la Montagne." Ako kazina rero karafashe, izina ryarafashe, izina ryarandikishijwe mu babijejwe. Club rero ica ifata iryo zina Les Amis de la Montagne. Ni ukuvuga iryo zina risigura akarangamutima k'abanywanyi ko gukunda kugira siporo, mugabo cane cane bakaja mu misozi. Wava umbaza uti: "Kubera iki?" Kubera ko barabonye yuko bifise akamaro, bikagirira akamaro umubiri gusumba kuba uriko uragira siporo ngaha mu gisagara, mu kiyaya. Gutambuka nico bashize imbere, kuko nta n'umwe adashoboye gutambuka. Ariko gutambuka hari aho uca usanga ubivanze no kwiruka gatoya. Mugabo uri nko mu misozi, uduga imisozi, biragoye kumbure utakiri umuntu akiri muto cane kwiruka uduga umusozi canke kwiruka uwumanuka, bisaba kumbure kwitonda. Rero novuga yuko ari club ya marche na jogging. Jogging, kwiruka buke buke uvanga no gutambuka. Ariko twasanze ahanini ivyafashe, vyamenyereye, vyabaye akaranga ka Les Amis de la Montagne ni ugutambuka mu misozi. Ubu urashobora kwiyumvira uti: "Mbega Les Amis de la Montagne, ko batubwiye iryo zina ico risigura, rifitaniye isano rihe n'ibidukikije?" Club Les Amis de la Montagne navuze ko ifise akarangamutima, ifise rero n'icivugo. Icivugo kigizwe na sport, kwinonora imitsi, santé, ni ukuvuga ko ugira siporo ugira amagara meza, hanyuma solidarité, ni ukuvuga gushigikirana, hanyuma ubwa kane environnement, ni ukuvuga ibidukikije. Ico civugo urumva kijanye n'akarangamutima nyene nk'uko nabivuze, uko kugira siporo ya marche tuduga mu misozi. Tuba tugiye turondera ibidukikije vyiza, amashamba, ibiti, akayaga keza, hamwe uduga wumva uti: "Nukuri ndiko ndahema impemu nziza." Hanyuma rero ntivyaheza ngo bigarukire ngaho, tuba turabona ko tubirondera, mugabo tuca turibaza tuti: "Nta kubirondera gusa, ugenda kumbure utavyubaha, hajemwo no kuvyubaha, kuvyubahiriza, hajemwo no kubikingira bishoboka." Rero Club Les Amis de la Montagne dufise ako karangamutima kuva kera. Ibidukikije turabishira imbere. Biraduhimbara cane iyo tugiye tugasanga turiko tuduga umusozi, uba muremure ungana gute, tugasanga turiko tuwugenderako, tuwuduga wambaye, akayaga gahungabana kaduhuhera, tukumva yuko bihimbaye. Iyo rero uriko uraduga umusozi, ube gomba ube muremure gute, mugabo ukagendera mu biti bigukikije, bihungabana, bizana akayaga, urumva yuko nturuha, uhema neza, hanyuma no kuratira ijisho bikajamwo, ukumva yuko uhimbawe. Mbega Club Les Amis de la Montagne, neza na neza mu bijanye n'ibidukikije bakora iki? Ko ari abagenzi b'imisozi, ubitahuye neza n'abagenzi b'ibidukikije, none mu gukingira ibidukikije Club Les Amis de la Montagne bakora iki? Twebwe nk'uko turi abagenzi b'imisozi, turayikunda, tugakunda ibiyikikije. Hanyuma navuze yuko duhora tugerageza gufasha ibidukikije. N'ikibazo gikomeye cyane uravye mu gihugu cacu cyangwa ukaraba no ku isi yose. Ibidukikije ni ikibazo gikomeye cyane. Twebwe twenyene kumbura ntaco twishoboje, mugabo twoshobora gikomeye cyane. Mugabo kumva yuko ibidukikije ari ukuvyubaha, tukavyubahiriza. Hanyuma twebwe aho duciye mu ngendo zacu, kirazira yuko tugenda turatagaguza ivyo dutagaguza, nk'imicafu vy'ibiplastike bisigaye ubu. Abantu umenga barihaye kugenda baratagaguza ibicupa aho baciye hose. Twebwe ivyo ntibiri mu ngendo zacu, abanywanyi bacu barabizi. N'uje mushasha akagita kubera ko ataramenyera, uwundi aba yagitoye, akaba azi aho izokijana. Rero hageze duhora turondera nk'imisozi duterako nk'ibiti kugira ngo dukingire ibidukikije. Turafashanya n'abajejwe intwaro hamwe hamwe, hama tugatera ibiti, canke ugasanga turiko turakingira inzuzi, cane cane nk'izi ziri mu gisagara, tugasanga twagiye kuza gutera ibiti zo gukingira izo nzuzi zibomagurika, zigatwara amazu canke zigatwara imirima n'ibindi. Navuze yuko tugenda tubirondera iyo biri kugira duhimbagwe mu bidukikije, mugabo tukumva yuko tugize ingendo yuko twobikingira. Mbere aho bitari, tukumva yuko twogerageza gufasha natwe mu zindi nguvu igihugu coba gifise co kugira ngo ibidukikije bikingigwe, bigarukanwe. Natwe twama kenshi twagerageje guterera nko mu gutera ibiti, canke hari aho duca tugasanga twahaca hameze uku, mugabo tugasanga harahungabanye kubera amazi yarahabomoye, yarahatwaye. Ugasanga rero nko ku nzuzi turiko turagerageza gufasha gutera ibiti. Ivyo rero muri Les Amis de la Montagne tubifise nk'ingendo, nico gituma vyagiye mu karangamutima, vyagiye mu civugo cacu: sport, santé, solidarité, environnement. Nk'abasportif twese twotahura yuko ibidukikije biraturaba, ibidukikije ni vyacu, nivyo tubayemwo, nivyo tugenderamwo. Rero kubikingira yoba ingendo ya twebwe twese. Abasportif benshi, hariho benshi bamaze gutahura. Duhora. Duhurira no muri fédération, ugasanga turiko turaja gutora ivyo biplastike aho babitaye abandi bose, atari abasportif gusa, mugabo tugasanga turiko turaja kuvyegeranya dufatanije kumbure n'abarongoye intwaro ngaha mu gisagara ca Bujumbura, tukaja kuvyegeranya. Mugabo uheza kuvyegeranya, bukeye ugasanga vyasubiye bikuma. Rero novuga nti akamo notera nuko abasportif tuje imbere, twoho tuvuge tuti twaratahuye ibidukikije, ni ukubisonera, ni ukubikingira. Ivyo vyo gutagaguza ibiplastike, n'ukuri twumve yuko bitabwirizwa kuja mu ngendo yacu, ahubwo aho tukibonye tugitore, tugishire muri poubelle, ko n'amapoubelle ariho, mugabo ugasanga abantu ntitwayakoresheje. Rero birababaje rimwe na rimwe. Ariko kandi si abasportif gusa, n'abandi bose bakurikira iki kiganiro bumvireho, bumve yuko ibidukikije ni vya twese. Turabizi, abarongoye intwaro bama bariko baratera akamo basemere. Rero birya vyuko n'ukuri ubona abantu bagendera mu mabisi, uri muri bisi ukazibona arekuye igicupa atereye mw'ibarabara hariho hose, twabwizwa twese kumva yuko iyo atari ingendo, iyo ari ivyo ari ivyo nukuri guheba, tukabiheba. Bisi kumbure ayo maplastike akagumamwo nimba, hama barya ba bisi bakamenya yuko baratora ivyo bintu bashitse ku gituro. Umuntu ushobora kwibaza uti: mbega muri iyi myaka 40 yose bamaze, ikintu baranguye bishimira barata ni giki? Twatanguje akarangamutima keza, twatanguje siporo ya marche abantu batarumva neza yuko marche ari siporo. Hanyuma aho duciye mugabo tukagenda turigisha, aho duciye tukagenda turigisha, tugasaba n'abandi yuko bo créer ayandi maclub. Ayo maclub rero yaragiye aravuka, yafatiye akarorero kuri Club Les Amis de la Montagne, araba amaclub menshi menshi. Ubu urabiye nko ngaha mu gisagara, urabona ko hariho amaclub agira marche ari menshi. Rero tuvuga tuti twarigishije kandi twaramenyesheje. Ego, ubu abantu bose baramenye yuko uwo ari we wese, yaba uwukuze afise imyaka ikuze atagishobora kugira siporo zikomeye nko kwiruka canke kuja mu mipira ikomakomeye, arashobora kugira siporo agira marche. Ubu ngira ngo abaganga barabihimiriza cane, ugasanga n'abantu bafise imyaka irenga 80 n'ingahe araza nko muri jardin public akazunguruka, akagira marche. Rero turishima, tukishimiriza ko twatanguje siporo kandi ikaba yaramenyereye, ikaba abantu barayijukiye. Ubu hari amaclub menshi, ubu duhurikiye no muri fédération, kubera ko iyo tuguma ari twenyene ntitwari kugira fédération. Ariko ubu dufise fédération de jogging et de marche irimwo amaclub ashika hafi 20. Ariko amaclub agira marche et jogging sayo gusa, hariho ayandi ngira atarashika muri fédération. Ariko rero twebwe nka club imaze imyaka 40 ivutse, ikaba yaboneye izuba ayandi maclub, urumva ko twashitse ku kintu gikomeye cyane, kugira ngo abantu bose babe baranyuzwe, bumve yuko siporo irabafasha kugira amagara meza, siporo irafasha abantu kuja hamwe, bakunga, bagashigikirana, ya solidarité navuga, hanyuma bakarangura imigambi itari mike bari kumwe. Ushobora kuba rero wipfuza kuba umunywanyi wa Club Les Amis de la Montagne, ugaca wiyumva uti: mbega nobigenza gute ngo nje muri abo bantu b'abagenzi b'ibidukikije? Nta kintu kigoye cyo kwinjira muri Club Les Amis de la Montagne. Uvyifuje uca uraba ukegera abari muri yo, ugaca uronka umuhetsi. Umuhetsi no kuvuga uwuzokubwira utwo twose, imibereho, ukuntu tubayeho, akarangamutima akakakuyagira neza. Hanyuma umaze kugatahura ugaheza ukinjira. Uraza rero akakuzana, ukagendana n'abandi, ukamara iminsi itari mike tukwihweza, nk'umwaka, tukakwihweza umwaka, tukabona yuko watahuye ya ngendo yacu. Hanyuma nawe ugaheza ukuvuga uti: "Ndiyemeje n'ukuri kuguma muri kuja muri Club Les Amis de la Montagne." Turaheza rero tukakwakira. Nk'ubu turimirije kwakira abo tumaze igihe twihweza, tumaze kugomwa. Nizere yuko mwebwe mwese mwariko murakurikirana kino kiganiro c'ibidukikije, aho twariko tuyaga ku bijanye na Club Les Amis de la Montagne. Nizera ko wahamenye ibitari bike bijanye n'iyi club, na cane cane uruhara bafise mu bijanye n'ibidukikije. Ndabashimire cane, mugabo nshimire bimwe vy'imvamutima uwurongoye iri shirahamwe canke iyi Club Les Amis de la Montagne, Egide Njejimana, we yemeye akaduha umwanya wiwe kugira ngo atubwire, adusigurire, atuyagire ibijanye na Club Les Amis de la Montagne yitaho cane ibidukikije, gukingira hanini ibidukikije. Ndabashimire namwebwe mwese mudahengesha gukurikirana ibiganiro vy'imbonesha kure yanyu Look Media. Naho utaha.